Таатта улууһун Тыараһа нэһилиэгэр саҥа муостаны үлэҕэ киллэрдилэр. Бу иннинэ 25 сыл устата нэһилиэнньэ оттууругар, мастыырыгар, бултууругар, сир астыырыгар туһанан кэлбит муосталара сааскы халаан уутугар алдьанан сиҥнэн турар. Халаан алдьатыыларын чөлүгэр түһэргэ улуус уонна нэһилиэк салалтата сүүрэн-көтөн, правительство быһаарытынан транспорт министерствотын сүнньүнэн 10 миллион солкуобай үп көрүллэн, саарын муоста тутулунна. Бэдэрээтчит Юрий Чербоев бригадата ый иһигэр бу модьу үйэлээх тутууну олоххо киллэрдэ. Документация оҥороммут. Улууспут дьаһалтата Соров Михаил Михайлович бу паводок бириэмэтигэр бэйэтэ түүннэри-күнүстэри тэҥҥэ сылдьан үлэлэһэн, оннуттан бу паводок кэнниттэн аварийно-восстановительные работы диэҥҥэ документация оҥороҥҥо туһааннаах министерстволарга барытыгар сүүрэкэлээн, биһитини илдьэ сылдьан үлэ бөҕө ыытаммыт, документация бөҕө защиталаан, Министерство транспорта, Министерство экологии көмүскээммит, госэкспертизаны ыытаммыт, бу восстановительнай үлэҕэ республикаттан, правительствоттан харчы көрүлүннэ. Бу үрэх нөҥүө хеттуонтан тахса бырыһыан оттуур ходуһабыт сытар. Уонна сир, сир аһа маспытын мусунун мантан киллэрэбит. Бу тыа хаһаайыстыбатыгар улахан суолталаах стратегическай муоста буолар.